Sonidos de Libertad de Mel Gibson en Zuleima Jesucristo TV. Hola amigos, les habla su pastora de medios de comunicación, Arte y Fe, Zuleima González, y estoy en Downtown para ver la película de Mel Gibson. Esto va a estar emocionante ya que está en estreno y vengo a verla porque Mel Gibson fue el creador de La Pasión de Cristo y fue todo un éxito. Y ahora vamos a ver su siguiente edición, ya por entrar a ver la película de Mel Gibson, Sonidos de Libertad, y estoy emocionadísima porque Mel Gibson fue el creador de La Pasión de Cristo, que fue una película poderosa, taquillera, que todo el mundo la vio y para la gloria de Dios. Así que este tema sé que va a ser bastante delicado, pero están sucediendo, así que yo la voy a ver y les voy a comentar al salir qué tal fue la película, si se la recomiendo al pueblo cristiano o no. Así que acompáñenme. Aquí estoy entrando al cine. Si voy a entrar por esta, ay, gracias a Dios que aquí está haciendo frío porque esto está bien caliente. Ya entré a este cine que es nuevo aquí en Miami. Vamos a ver dónde es. Ya yo compré la entrada por internet, pero bueno, les estoy enseñando cómo es esta entrada del cine. Y aquí hay una degustación que el Señor me tiene en este día para que pruebe la comidita del día. Muy bien, esta sala, esta es la entrada del cine. Está sumamente bella, elegante. Y aquí la gente está comprando sus chucherías, las comiditas para llevar al cine. La podemos ver. Está bien interesante. Aquí pasan las cotufas, qué rico, cotufas. Ajá, qué bonito. Bueno, llegué a la sala bien bonita y vamos a ver Sonidos de Libertad de Mel Gibson. Esto va a estar bien lindo, así que ay, la estoy pasando chéverísimo en el cine. Dios te bendiga, Dios te guarde, haga resplandecer su rostro sobre ti y tenga de ti misericordia. Qué bueno es Dios. Me regalaron este joven. Thank you, papi. Me regalaste la... Dios te bendiga. God bless you. God bless you. El Señor tocó a los muchachos y me regalaron el refresco y las cotufas para el día de hoy. ¿Qué les parece? Qué ricas estas cotufas. Buenísimas. Se las recomiendo. Están espectaculares. Qué ricas las cotufas. Vengan al cine de Downtown porque ellos me regalaron las cotufas y mi refresco. Downtown. Voy a entrar a la sala. Vamos a ver. Aquí es la sala. El asiento está bien.
tiene el talento que se necesita para entrar en este mundo del entretenimiento. Claro, tendría que llevarla mañana a nuestro scouting anual de talento. Es muy importante que sepas que esta película está basada en una historia de la vida real. Impresionante. Aquí estaba privada llorando porque toda la película estuve llorando porque amo a los niños y no puedo soportar que le hagan daño a uno de ellos. Señor, por favor, ayuda a la humanidad, ayúdanos, Señor, ayuda a los niños, ayuda a las madres, a los padres, a la familia, te lo pido, por favor, en el nombre de Jesús. No puede ser que esto esté sucediendo, Señor. Te prometo que nunca van a saber lo que me dijiste. We have the support of our embassy in Colombia. One of our guys will track the raid in case you need it. Muy bien, acabo de salir de la película Sonidos de Libertad de Mel Gibson y bueno, lloré desde que comenzó la película hasta que terminó. Es buenísima, demasiado fuerte el mensaje y necesario para el mundo. Recomiendo que vayas ya a ver esta película y a todas las personas que tengan la posibilidad de ver esta película, vayan a verla ya, porque necesitamos que la esclavitud que hay de tantas personas que han perdido la libertad es un mensaje poderoso del problema que hay de esclavitud de la niñez en estos últimos tiempos, que los niños tengan precio en estos tiempos, no tiene por qué existir eso. Es muy fuerte, pero es un mensaje que se puede ver con toda la familia. Si tienes hijos, si tienes familia, niños, tienes que verlo porque es una alerta. Yo me preguntaba siempre, ¿por qué hay tantos secuestros de niños? ¿Por qué en México hay tantos secuestros de niños? ¿Por qué en el mundo hay tantos secuestros? Sobre todo en México. Y ahí te lo explican todo. Es una historia de la vida real. Es una realidad que está pasando y es una alerta para todo el mundo. Gracias Mel Gibson, gracias a el protagonista que fue el mismo que hizo La Pasión de Cristo. Entiendo por qué lo escogió Mel Gibson, porque la historia es de la libertad, la historia es de un salvador, de un libertador, y tiene un mensaje espiritual que todo cristiano puede ver, porque es el mensaje de Jesucristo. Él es que nos libertó del pecado. Jesús vino a este mundo, así como ese hombre libertó a los niños. Nosotros recibimos esa liberación en Cristo Jesús. Dios te bendiga, Dios te guarde y ve la película, no te la pierdas porque es un documento para la historia. Amén. Bendiciones. Muy buena la sala de video. Muy bueno este cine. Se los recomiendo a todos. Y si te gustó este programa, dale like y suscríbete a mi canal Zuleima y Jesucristo. Para la gloria de Dios, compártelo.